Ffion Wyn Bowen dwi, a fi oedd cyfarwyddwr testun ar y cynhyrchiad Whimsy. Yr hyn wy'n gobeithio o'n i'n dod i'r gwaith oedd y profiad heleth sydd â fi o greu theatr i blant a bobl ifanc trwy gyfrwng Gymraeg a'r Saesneg, ac wrth gwrs yn fy rôl i fel cyfarwyddwr testun, mi o'n i'n gweithio ar y Gymraeg a'r Saesneg yn benodol, ar y sgript, ar y geiriau. Sicrhau bod y sgript wedi cyfieithu yn naturiol, ac wrth gwrs mae'r Gymraeg yn gallu llifo'n wahanol pan chi'n defnyddio hi fel iaith lafar yn ychydig yn wahanol i'r iaith ysgrifenedig. Felly sicrhau bod hynna yn llifo'n naturiol a bod y perfformwyr yn tymlo'n hyderus wrth bod nhw'n ynganu a defnyddio'r iaith yn ystod y cynhyrchiad. Roedd gweithio ar y cynhyrchiad yn brofiad gwerthfawr iawn. Roedd yr stafell ymarfer yn le positif iawn i weithio. Roedd pawb yn atgyfnerthu i gilydd a oedd syniadau pawb yn bwysig. Oedd bob unigolyn a'i rôl i chwarae o fewn yr ystafell ymarfer, ond hefyd oedd barn pawb yn gytbwys de. Felly mi oedd y sgwrs na yn cario ymlaen trwy gydol y cyfnod ymarfer, o'n i'n teimlo oedd yn bwysig iawn. Yr uchafbwynt i fi, mae'n siŵr, oedd bod mewn stafell le oedd iaith arwyddo'n cael ei ddefnyddio, achos oedd hwnna'n rhywbeth gwbl newydd i fi, a gweld sut oedd modd defnyddio yr iaith corfforol, yr iaith arwyddo, y Gymraeg a'r Saesneg o fewn cynhyrchiad, a'r heriau wrth gwrs oedd yn dod gyda hynna hefyd. Ond mae'n rhywbeth byddai'n bendant yn cymryd gyda fi wrth fynd ymlaen gyda'n ngwaith i, a dwi'n ddiolchgar iawn am brofiad arbennig iawn iawn.